nadakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, pagtanggal sa mga kable na nakakabit pa sa mga poste alagad na inaman ginagamit, nagpapadagos. Case review as in search warrant operation panibagong armas kang NCPO laban sa illegal na droga. Kotse nahulog sa salog sa Apad, Dragay, Camarines Sur. Driver dead on arrival sa ospital. 6 na pasahero irido. Groundbreaking ceremony para sa tutugdukan kang Naga City Central Fire Station gigibuhon sa aga. Diyos marhay na banggi. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo, kami ang sa indong tagapagatod Bareta. Nagpapadagos ngunyan ang pagtanggal sa mga kable na nakakabit sa mga poste alagad dain naman nagagamit. Ini pinanginutan kan Task Force Kable na nakakonsentrar kan Central Business District 1 as in CBD2. Manunutaran man sa kalabaan kan Panganiban Drive na bawas na ang nagsasarabuda na kable kan telcos sa mga poste as in mas magayon na ining hilingon. Susub Naga City Mayor Nelson Ligacion, magpapadagos-dagos ang pagbaklas kan mga kable sa paagi kan nasabing task force. Continuing po yan sa major thoroughfares kan Naga, including CBD1 and CBD2. Mientras tanto, ang mga proyekto kan lokal na gobyerno kang Naga arog kan road widening, pag-install ng CCTV camera asin dakul pang iba ang kabali sa nahihiling ni Naga City Mayor Nelson Ligacion na rason kung taano ta pinagbisto ang lokal na gobyerno kang Naga kan Land Transportation Office bilang effective road safety partner agency. Ginibo ang awarding ceremony sa siyudad kan Legazpi kang nakalis na simana sa programang Tropa Kasangga kan LTO Bicol. Sa linggo dara po yan kan mga manlain-lain na programa na pigi-implementar kan lokal na gobyerno kanaga sa pamamayo po kan PSO, Public Safety Office. Kung saan ang department head, iyo po si Mr. Rene Gumba. Sa kasumpay na Bareta, ang paglangkaw kan revenue kan LTO Naga huli kan pag-implementar kan Naga City Police Office sa one-time big-time operation. Ang kabali sa nahihiling ni Police Colonel Erwin Rebellion, City Director kan Naga City Police Office, kung taano ta pinagrekonosir sinda bilang effective road safety partner agency. Sa haliput subuot na panahon, kan ipasunod ang nasabing programa kan NCPO, ang nahilingan tulos nin positibong epekto. Na-introduce natin itong one-time, big-time, and parang na-highlights yung increase of revenue ng LTO. So parang it's a bit for the NCPO, a bit for the NCPO na, you know, in a very short span of time, tumaas ang revenue, tumaas ang registration and everything. So parang nakilala yung collaborative action and engagement ng Naga City NCPO saka yung LTO. Sa iba pang Bareta, case review as in search warrant operation kabali sa panibagong estratehiya kan Naga City Police Office sa kampanya kontra illegal na droga. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Ang pagkondusir ni monthly case review kang Naga City Police Office ang saro sa lakdang para maiwasan na maibasura ang kaso kontra sa mga personang involto sa illegal na droga. Apera pa ini kan nagdadanay na justice zone kung saan may katuwang sa buot ang Naga City Police Office sa paghama ni mga affidavit laban sa mga suspect na naaaresto. Kang nakalis na simana sarong suspect na nadakop sa anti-illegal drug bypass operation kang taon 2023 sa kantidad 6.8 million pesos nin illegal na droga, ang liwat na dakop ngunya na bulan sa kaparihong krimen. Kaya nga kami mayroon mga case review eh. Ang NCPO may case review monthly. Bakit magkakaroon ng dismissal despite of that huge confiscation? Kaya ngayon mayroon na tayong DC-20. Pwede na tayong tulungan ng mga prosecutors. Mayroon tayong justice zone na sinasabi na yung headed by Judge Pormaran na paggawa pa lang ng affidavit, nandyan na sila. Tutulungan tayo mag-prepare.
Liwat man pinag-utro ni Police Colonel Erwin Rebillon ang sedang bagong estratehiya para mas maging maisog ang kampanya laban sa mga personang habo pang talikudan ang iligal na transaksyon sa iligal na droga. From bypass to search warrant. Kasi sa bypass, mababa ang conviction rate. Okay. Pag search warrant, alam nyo naman yan, inuutusan na tayo ng korte. Based on the evidence. Kaya, rest assured, hindi lang yung last 6 bypass ay 6 implementation of search warrant na mangyari. Sunod-sunod yan. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang bareta, gigibuon sa agang Martes ang groundbreaking ceremony sa lugar kung saan itutugdok ang bagong edipisyo kang Naga City Central Fire Station. Gigibuon ini sa oras na alas 8 nin pagkaaga. Pinaglalauman man na maabot si BFP Regional Director Fire Chief Superintendent Ricardo Perdigon. Sa pagbabalikan news break, sarok gadan na anom irido kan mahulog ang sarong bihikulo sa Salog Saragay, Camarines Sur. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan One Media TV 48 Naga News Break. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Converge is a world-class ICT company with the most resilient and superior fiber optic service in the Philippines that continues to delight millions of its users in the consumer space while serving a growing number of business clients in the SME, enterprise, and wholesale segment. Converge Business. Strength. Resiliency. Results.
Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, mga bihikulong nakapark sa palibot kan Naga City Police Office natutuyawan. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Give me this week. Lilinisin ko yung harapan na yan. Lilinisin ko na yung harapan na yan. Salamat sa nagkukomento para lahat pare-parehas. Ang pahayag na ini ni Police Colonel Erwin Rebillon, City Director kang Naga City Police Office, ang kasimbagan sa tuyaw kang publiko na sige subot ang one-time big-time operation kang Naga City PNP. Alangad ang tungod ka ini dai nalilinig. Sa tungod ka mga karato lang no parking, well clamp area, tambak na kaparadang motorsiklo asim pribadong bihikulo. Imbes na masuya sa nagpaabot ng tuyaw, inumaw pa ini kang hepe kang Naga City PNP. Mas maganda, I appreciate that person. May lakas loob na magkomentaryo na panay ang huli natin, ba't hindi natin mahuli yung mga nagbabayad sa harap ng police station? Sige, this week. Halat ngunyan kang publiko ang magiging resulta sa promesa kang City Director kang Naga City Police Office na linigon ang sa indang tungod. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa satuyang police report, huli kan marikas na pagmaneho kang driver na si Pancho Sipalay, 54 anyos, residente kan Barangay Santiago, General Trias, Cavite. Nawaraan subot ininin kontrol sa manibela kung kaya nahulog ang sayang minamanehong kotse na may lunad na 6 na pasahero. Susog ki Police Corporal Samudio, Public Information Officer kan Ragay Municipal Police Station. Ang mga residente kan Apad Ragay Camarines Sur na nakahiling sa pangyayari ang nagtarabang para maihawa subuot ang mga pasahero na tulos na dara sa Ragay District Hospital. Mantang nahaluyan man mahali sa tubig ang driver, huli ta naipit ang bitis kaini asin dai natatanggal ang sa iyang seatbelt. Pagkalamo subuot ang naging kausa kan pagkagadan kan driver. Karoon lang po sila ng minor physical injuries. Samantala naman po na ito pong driver na kinilala na po si Pancho Palay, 52 years old, taga Barangay Santiago, General Trias, Cavite. Siya po ang huli pong nakuha o nailabas nang dahil po naipit po yung paa niya. So, hindi po matanggal yung seatbelt niya po. Kaya nakuha po siya, 5 minutes na po. Kaya ang sanay po ng pagkamatay niya, ayon din po sa physician, is nalulod po. Sa iba pang police report, pinag-turnover na Naga City Police Office sa PNP Forensic Unit ang sarong pakete nin pinaalang na dahon nin marijuana na nakuha sa Santa Cruz National High School asin pinag-turnover man sa Naga City Police Office. Susog ki Police Colonel Erwin Rebillon, City Director Naga City Police Office, nakakaalarma na may naglalakop nin dahon nin marijuana sa nasabing eskwelahan na kaipuhan amay maagapan. Handal si Police Colonel Rebillon na bako lang marijuana an purbaran kan mga jóvenes pag nagsawaan mga ini sa pinaalang na dahon nin marijuana. May marijuana, may proliferation of marijuana, may proliferation of using marijuana in that school. So alam niya kasi high school pa lang nagmamarijuana na. Di ba? Ang isang bagay, pag inumpisan mo ng, lahat na bagay nag-uumpisa sa maliit. Pag naging addicted yan, baka ang susunod niyan siya muna. Ngayon, ang kaya nilang gawin is to buy marijuana kasi mura. Ayan, pag naging addict yan, pag hindi nakantento yan, they will seep into a higher form of addiction. What is the higher form of addiction? That is shabu. Padagos pa sa mga bareta, preparadong makipagtabangan ang Naga City Police Office sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa pagsitar kan mga traditional jeepney na hastangunyan nagsasayuman na maging parte kan Public Utility Vehicle Modernization. Susog sa PNP, halat ninda ang ipapaapod na conference in kaso idagos na ang pagsitar sa mga traditional jeepney na daipa nakakapag-consolidate. If they will be conducting this operation alone, of the volume of this vehicle, siguro baka din nino kaya. So, since ang volume kan sasakyan niya unig di sa Naga, willing man kami mag-assist. Depende. Siguro mapapod man yan conference.
Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang samayang official Facebook fanpage One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming makatudnin mga baretang garantisadong nangingenot as napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano, ako si Antoinette Eduardo asin ini, an One Media TV 48 Naga, News Break. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.